Aba jana sini bede thok thok dongha moko sangno bai kara thok thok khajak thok dijak sinok hamya kisimisi sinok nai ne bede no sinjarok salai mana ami rok no kipan hamya kisimisi gantinok rok moha gantinok songmani jaga kono koroi thabo bai songlai tongo hor jal khe rijak karai kutung khaina bagai thok saya kho masina di awaja moha ganti nok bera kisimisi nobar hom go phai tongo nobar mangsa habai horti thainya nai tongo hor burum mu atom singo atom hor singo atom hor sing yango mokai abai songnai sakamura a songnai hok chakha piaz sum jotong phul jagara bera maro tongo tago sakhangkai kisan pore kisanai hor bisi jabang khai khamthanai koli tongo hor keri rikha chakmara rok korok ani bokobai abaja munman pore kara khlainya asina bidong da kalau tan kisa mulai kuburan bagai no kisah ganti kami mau ya sini